Oye, Aquí, que estupendamente estamos aquí. Estábamos comentando que vosotros cuando llegasteis, en el momento que salió a Eurovisión, ¿qué año era aquello? El 90. El año 90. Sí. Salís al escenario ya a cantar y de pronto, ¿qué pasa? Millones de personas mirándoos. Pues nos pasa que el sonido dentro del escenario no llegaba. No llegaba y claro, se oía, pero se oía lo que era la orquesta, sí, pero nosotras, como era unos arreglos un poco modernos ya en aquellos tiempos, pues había que llevar algo pregrabado, que eran los sonidos modernos. Eso es lo que nos sonaba. Entonces nosotras, yo no sé quién nos iluminó, y dijimos, vámonos para atrás. O sea, vosotros como Y nos fuimos. los chicos que estaban antes de aquí, que de repente... Sí, parecido, parecido. Claro. Fue horrible, pero siempre digo que no hay mal que por bien no venga, porque luego tuvimos un éxito enorme, luego todo el mundo, como que chicas tan valientes, valoraron mucho la valentía que tuvimos en ese momento. La reacción fue Hombre, impresionante. claro. Bueno, vamos a ver. Bueno, tenemos aquí a dúas parellas eurovisivas. Con canciones de Eurovisión, ¿eh? Hay que poner oído, hay que poner oído. A ver si acertades a canción que vos imos a poñer. Son todas cancións de Eurovisión, vale? La primera que lo sepa que lo diga. Venga. Válenos nombre ou artista. Cuántas noches vagando por mil caminos sin fin. ¿Quen era? Quen era? Desde que Salomé. Salomé, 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 Salomé. Era Salomé. Desde que llegaste ya no vivo llorando. Desde que llegaste ya no vivo llorando. Hey, vivo cantando, hey, vivo soñando. Hey. Solo quiero Perfecto, ¿eh? Aí estaba. Punto para Lucía. Era o ano 1969 cando Salomé cantou esta canción en Eurovisión, Esta foi a segunda vez que gañamos. A segunda vez que gañamos, bueno, sí. Un empate. Medio A ver. empate con Lulú. Pois imos coa segunda canción. Outra Atentas, chicas. Ah, soy yo soy aquel, Rafael. Yo soy aquel. Yo soy Era aquel. Rafael. A ver. Que está complicado. Está complicado. Aí estaba Rafael, sí, Yo señor. soy aquel. La vida. Sí, señor, Era o Rafael. ano 1966, eh? Mi madre. Cando cantou esta canción Rafael en Eurovisión. E despois volveu ao ano seguinte. Logo volveu ao ano seguinte, quedou con bo sabor de boca e volveu. Ah, pero tendrá que salir ahora una nuestra. Ai, a ver, Ai, a non ver, sei. a ver, atentas. A quen No, sabe? pero Quen si la Que isto é a terceira canción. A ver si hai algunha parecida. Ah, por favor, Julio Iglesias, no. Julio Iglesias. Julio Julio Iglesias. Iglesias, Toñi. Ah, no, pues iba a decir que no. Gwendolyn. Sí, mira. Con esta canción. Ah, Foi a sí. Eurovisión. Pues yo pensé que Julio Iglesias habría ido a la OTI, pero no a Eurovisión. No, en Lo he dicho un poco ahí 1970. al Foi en revoleo, a ver. 1970. Ah, sí. Sí, con Pues fíjate Gwendolyn. tú dónde llegó Julio Iglesias. La canción Además, titulábase Gwendolyn. Que era o nome da primeira moza de Julio Iglesias. Sí. Que con esta canción, unha de tantas que tuvo despois. Vamos a ver, outra canción de Eurovisión. Sergio Dalma. No. Será Sergio Dalma. A ver. Bailar pegados es bailar. Bailar. Que oído, Pegados eh. es bailar. Igual que baila el mar. Con los delfines. Corazón con corazón. En un solo salón. Dos bailarines. Vale. Aí estaba, que bonita esta canción canción. cantaba eu así de pequena. Do ano 91, eh? Además, foi unha canción que foi composta pois para eso, para cantar no ano 91 e foi xusto despois, o sea, antes de que forades Azúcar Moreno, despois de Azúcar Moreno, o seguinte ano foi aí Sergio Dalma. En el año 90, vosotras. En las no 90 e 91. 91, Sergio Dalma. Y en el 92 empezó Luar. Mira que Y aquí estábamos nosotros allá. El primer día. El primer día. Nunca lo dijimos eso, ¿eh? Nunca lo dijimos. Nunca jamás. Bueno, Bueno, imos veña. coa seguinte canción. A ver. A ver se acertades. Ah, este Ahora, vai. Aí está. Un pouco máis, un pouco máis. Estando contigo. Estando Estando contigo, contigo, a sí. ver. Mas, no, Estando Maciel no. contigo. No, Maciel no. Maciel Estando contigo, No. ¿De quién la era? primera. La, Salomé. sí. No, No. Salomé no. Oye, por favor, decide. Con, No, Marisol tampoco. con. A ver. Es maravilloso es quererte así. Yo estando contigo, contigo, contigo me siento feliz. Moi ben. Aí estaba, Conchita Bautista. Veña, outra No canción. ano 61, eh? Xa choveu, xa choveu. Ah, ai, non nacéramos aínda. No. Bueno, pois imos ir coa última, vale, chicas? Veña, última. Última canción. Como una canción. Ahora, la, Salomé. Sí. Claro. Que ben sabemos a letra. Manolo y Ramón. Qué maravillosa Maciel. Muy Además, sí, buena, eso muy porque buena. Massiel es divina, ¿eh? Yo, Es divina. Sí, es E maravillosa ganábamos porque por primeira vez con ela. vino conmigo a un programa y canté yo su canción, que la ¿Sí? imité a ella. Y es una chica, es una mujer, Es o una excelente, chica, no, es una chica Una chica. estupenda. Estupenda, estupenda. Le mandamos Pues un beso, Massiel. Un beijo grande para Massiel. Ganadora. Querida Que Massiel. habla muy poco. Bueno. Nos Bueno, vemos. podíamos seguir así toda a noite, No, porque no, é verdad no, que estamos aquí pasando Superdivertido, estupendamente, moi pero divertido. Nos vemos después, Sí, entonces, vémonos si nos despois. cantáis. Nos vamos a vemos. cambiar, nos Vale. ponemos guapas Venga. y nos venimos otra Pues vez para acá. esperar, Paréceme esperar, ben. no tenéis tiempo, porque os vamos a dedicar la próxima Sí. pieza Ah, que muy viene, Ay, qué bonito. que es música de nuestra Da nosa tierra, terriña. que tanto os quiere, que tan bien os acoge y que sabemos que además Y que es nosotras mutuo queremos. el cariño. Gracias, gracias. Aí temos preparados.